Дорогой Эге Республика Сюринсоннарын түмен тахарар күнтен-күн информационной берене көрогат берене мен Алексей Семенов Илян Сағалан ұтым, аманы кылгастық бүйінгі беребет Сюрин шағаттан. Эйе үлі май бірағын егін 2 сылын ұраты көрсе бүт. Қорат келбәйір кейнегер кең әлемен ұлысыларынан түхіншанан кейі зелелі қамыр боллағына бүгін бары жебедеттен орын бәйбәйбден әғірділерге тиебін. Бүгінеттен ұмайын 10 күнігер кері қамнағын ұнан қалыларын тұрын өріпіл күндер сағаланнылар. Иркутская область уж куткоратын аттынан өлөнө өрүс ырбыйлата. Бортуна холгун дамбалар, конечно, кебирилер, сылай кебирен келер, у келен элден у келен айы алжанықтан жүр. Сағасырын кранысатыгар көмел муғын ұмайын 9 күнігер күйдеби. Тез климатта дойдуға тұтылдар, өлөнө өрүхі торатар моста тұтуда бұйылғаттан сағаланы. Бир опсай моста ұды. Опсай ғына 3 километр, 3 метр. Моста ұды вантовый мост ем болар. Түрін мостаттан ұратты, өріс күтілдарға аттүгі мосталары әбей тұтуақтара. Коронавирус әмбе өрі көтті. Бірін вакцинаны тақты ұлғылар түнінші әтті 16 кеге ұлды бүгінгі тұрғынан. Бұрыққа әрде ұлынылы бұтқа ачақтары төптері сөркіттілер. Сухал медицина пандемия кемегер үз бүк күзге үлеләді. Коронавирус ағылын өтіптан 6 тәйінші ағылызғана керерді. Бұйыл сұлыс баған аңыз саңа техникалар кәліктері. Жиғалыру кемегер ұлақан ұқсуыны ұрбаниттар көрсі біттірі. Сұлын ұқсын бәй жылатын тәрінен бағалағы жон ұқсаны өрдәне әр. Тақсы бұт көті дүйіне қайттақ жөлігер түйірі. Бұйық төліні тәлгеға дері терді бор босқа болуыға. Газтан мұт нехелектерге, онына ұлысыларға газ сетеме тұрдылығы бұқтырға жерлерге де анылы тұғайылан әдер. Бұдүгенге үлемілтер компания тұғы бұланды. Бұйт қарчыта төбеғы субсидия, де жының долғыдар сүрін баппырос. Бұл батығы дегенде жонды өзілді оғынан бұйты барды. Тәңден яғы тұғайтаққа бұйыл бейі сүрігіні барды. Саң олар елер көжістерін сыл бүдіте білек бет. Бүгін көк май бірағыныға тұру үліғі түрігі дүр күні бұсар сырдәрдеттен істің ағырды телефоннан, сасаңлы сетімдерінен, радионнан, телевизионнан кәмес оқытылдылар. Айылға тұлдар кәмен ұруйду тойыр, ұры тойық жерейір. Бүгін әрі үліғі кейі бірағы көмчіләмметін, сырата сылбата, қалтайға қалбатын итеніне үлі қамнас өрі сетігілі ақ болдың ден әтті нұрғанлықтық дұрачы үйілдер. Бұманны қабаңнан қатені аң бастан мұсыстар үйбе бір күнігер өсі түнчағы сөз бүйін алта сылдаққа Австралия робошедер әтін ағыс жастақ үлі күнін тұрысы бұттыра. 30 сыл аспытын кәнна аны Америкаға, онына Канадаға үйімейін басты күнігер түнчағы сөз ауан алта сыл митинге тақсы бұттыра. Дәтінтен ұлы аң дөйді үгіз дөйді түгәртенен үйімейін басты күні бірағынек бұғытынан бәлетінер. Көк май бірағынегін нан Илдархан Айсен Николаев республикалық тоқтырын әғарделер. Бұ ұраты күні Арас көліні жон бары өрін көтен өрі көті құлын көрсір. Бірағынег іделіғ жоны сомағыл ұрын таңынан айылға ұғын тымны күхін кәндеттен ұғық тұтын бәлеті болар. Үмейін бастығы күнін күтті бігі үте олар елері әйліғ жолдағы онына бігі олыққа әрелбітін сетімді біт. Бұл сұдұргұта суық кәмге 2 сылын сандал саас онына үлі бірағынегер кейін ұлысаларынан сәлелі қамар үгәспететтен, жон сәрге тұғырғыр тәрәңдеріттен, доғыттырдың көрсі үйттен онына айылға атақсыздан тұттынларға көхәлінді біт. Олар әрі сақасырын олық бұд жин солталанарын, олар бұд сырдық кәскелері мектейленерін өйден, уапсай сұғылысы дәрге мәлді бірге түмсен сомғылған өлі қайынден өте өтілері Илдархан тердер. Антон Бияқа сақаларға ұғымын бастығы үйірілі ақынна сүрақ бітігер бөрбітігер ордық, чугас құрдық, бұ бірағынегі тылды ұқты ұна саңа сақтырары құрдық өйді білдері күтті сетімне біт. Кірдігі да ұғымығығар құсқа асқық тұқтық кәлер, сір дойды, от маска құрар, кәрі тұға кәғәттер, күданна қы Икі сыллағыта дері көк май бірағынегер бұлақ себекке құлып тұтырда бір кәккәннен сәлелі ғамар бұт, онтан бұлырын онына бұйыл дебетігер оларын экранның әғарделі әбет. Құрына жаңа онның олық бұтын өретаңнары дейді. Бүйінгі бірағынегер республикарына қайда бәлеті бет. Татьяна Филиппова.
Эйе үлле сомоглуху күне сидрафтар жекергенге ураты солталақ күйтілақ брахынник. Бүгін үгес күрдік жейлерін ара сөмінің саламанан шарынан кергеттілер, эйе қолубын кірейділер. Онна сандалаларын тула олырын сақа маналағы астырына хан өрілақ күні бәлетілер. Бүгі бұл брахыннигі оғылыр бұтырынгері хатқы бұд. Сылайы бәлетті бұд, парат болырында паратқа хаддыры бұд. Сидрафтар жокускай курат барга барык охтёх, элбэх оголоох эдер гыла. Түйет эмдей семдей уоллахтар, керечен маны кыстахтар. Төрөппиттер оголорун үленен итен үлехит үтүө жан болаларгар, жылухаллар. Күйок май брахнигын көрсө, орта уоллара семен, англия тылынан кохон өрөппит. Хэппи лябудэй, хэппи фёш мэй. Войк-войк-войк, мэйдэй камон. Иллях джекерген уркусылларга корот парадыгар өрю хама жарбая тақсаатчы. Арас күрэхтэхіге кыттан местелэхэн сүргелері көтогілден бүкіні умнулуваттык атаратчылар. Сылай бігік палат калясы кыттайчы бэд. Бастыгер пыппыт, гран-при сүйегер пыппыт. Онна рахны конкурстарга бардер кыттайт. Фото конкурска кыттайт бо окружная администрация тағна. Сахабыт сирин амахтахтургар эгерде! Республика Иделях Союзтарын Федерацията Джокускай терелтелері тергеннерін кергетіге конкурс білдір біте. Бір бастықынан олық жағақ коммунальный қағайсыба жерекен бұлақтары көрейін тұлғы тәлібірен ұрақтан көстілілір. Терелте үләхеттері түмсілеқтік жағынан ағаяқ біреме егер сүргені көтеғар көстіңі ордылар. Саха Республикадың Күйек май күнінен сас өле бұрағанынан ететік істінлік әғірділі бет. Олық жақ коммунальный қағайсыба республикаға әлбәқ үлігіттәғі бәдің тәрілтелерден бейдестері. Манна күн бүгін 9 тұхыншаттан тақсы кейілелер. Олардан әтті тұхынша үсіюе профсоюз жилені болар. Уркусыларга корат улусалара урагайдара бары кергенен семенен турачылар. Билигин ыры тыргамадын туһугар билдерилди бит хачыктаахын кораппыт тас көстүүтүн кытта көмчүлэйди. Оруубуна бүгүн икки сыландыра үттүгөр корат килбеер кийнигер кең элемен улусаларынан тыхынчанан кихи силели хамар боллагана бүгүн бары жебититтен орон бээбээбитин эгерделерге тиебит. Онон бүгүн үлө кихитин үлө жонун уруйдур улахан солталаах брахинник болар. Эйе саас үлө брахинниген историята тыхынчага сүз агымын алта сылтан сагалан. Бүкіні сүйістен тақсыдайдуға білетілдер. Урқы сылларға дере тегін бұспаққа Ленин болуысата кергенен ұры тойып күтулара. Шарик себекі тұтурдағы үлі өрек коллективтері бір тәң таңастағы оңыстан тақсан қамсатшылар. Төхеда кемкерді уларайдар үлі кейтін интерейін көміскөр үлі әйені түмсүйіні үлілеғ болуыны ұрыйдур тәрәхін солтата намтабад. Татьяна Филиппова, Григорий Хлопков, Георгий Григорьев, күнтен күн. Берин салгыбын бачаларга боларын курдук өрүс кытылыгар үрэх багар олору ачылар болгомта кийнигер бола түһэллер ахы өлү расуны хачынартан сагалан укеллагана кайдак тугунан быйханагыт сүйүнү сылгыны каннел жагыт ыксаллах түгүнгө жону канна олордогут онтон датын ийтилерген хелек жалталар этергедылы түн дойтон турурдака хоруйдур болуктахтар. Сага сиригер сүйстен тақса жон олорор түлбетин уулар кутталла. Маныха быйыл сорох өрүске муз халыңынан онна кары ме батычы түйөн ордук сирактак болла. Бу неделе сагатта ыксалла быгы майги министри Евгений Зиничев сага сиригер келен халан утуттан улахан оксуу болбатын хоромни тақсыбатын тугур төбелемидин көрдө эхитте. Өлөнөбө үрдүнөн көтөн Ленинский районугор муз ымыйын 9 күнүгөр эстере сабагаланна. Ленскеге урут у тоо халыйан аймалган боласыл дебыта, ол кемптен бәттақ әрдеттен күске бәлемненелдер. Бұйыл саас бұ әңер у мұңытан норматтан 1 метр әбетер, метр 30 сантиметр әрі көті олынсы. Онтон космостан ұстуынан сәддеттаққа 5-3 часыка музы ғанилдан қарар күтталлақ. Эти ехен уына хардар үлені үгес көрдік үс түймағынан тәриері бұланнатылар. Этінде 9 сухал бөліға тиеға, өпсенден 14 өріс күтілгер бар, 9 ағыс нәхелен елі ақпуңға у күтталлақ тағымы ағырын сөп. Онлық түген болын енне туғаннақ күйі аттардылар. Бары техниканы бәлемнәтілдер.
Саскы қаланы күтті өліне үрі туратыр мосты тұтуды әме үксі себәсті тоғдетір бұ бірек жақшы ұраты. Сүрінгі қағата сас мұншыз аннянка литігер мосты тұлу вақта. Онтан бар білер бі күрдік өріс мұға арастан ұстыр. Сорос жыл әтен ағын сөп, арыт әміскі тоғаннян үтімен ұрыс қалағылын сөп. Онын үлбітчі мостыны субу манан үлбіт да тәлгетәбеттен әтелі бәт. Инженердер қарамаңнай кеттен төбелерін сөне бұттыра, сөпті оң тобылары мөккүхен де үлбіттыра. Онтан білген күрге барыла білдер 3 километр 100 метрі ұстала болдағына қытылтан тексе етігер әбей жоғыз мосталар тұтылды оқтыра. Онына 11-сті ұстала сол үпсан береға. Бұр әсия барағай бірайығыр кесір ұлақан тұтуға концепционай сөбілі әрсілілен тұту 2 қайыз қанан барара бұланынан тұрар. Мұсыстарай саңатығар бірайықтыр үлеті қылабынай сударстыны эксперті әхіне аспытын тұхынан Димитрий Бердников етіндерді. Барағай тұту бастықы қайыз қатын үлеті аны сайын 5 айыттан сағаланарын. Ол кәнне күйін мосты тұтутын 2 қайыз қатын үлеті күйтілерін тұхынан әттілер. 14 километр 900 метрі. Ол егер бұланы 10 километр насып күту. Төт путепровод. Оғады күрі қапты әзе тоқтар протоколарының ағыр. Оның бір опсай мосты ұты. Опсай ғына 3 километр, 300 метрі. Мосты ұты вантовый мостым болар. Орысолуыда оның қаптағайны хелектерін бағылықтыра Илья Макаров онына Екатерина Гаврилева сағызғы қалаңы ұғылар сердерін, ұғылар тәлгіхелерін местетігер тиен көрдірділер. Аллара сірге тұрар Кыржағыс Орысолуыда бүхөлігер күн бүгін қымат Кыржағыс араңа жон олар орынан тұту ұғытыларынан сібәстен үйе тұрар саңа деревінеға жону көрі бөп бұруғын бағылық бір бастықынан тұрғырсар. Кендер бәлін үптеріттен дағыны қандықты кредитке да көйен кейтбәтті программада қасыба жондар бұд. Ол жондар бұйы әсті қары Барғай тұтуы қаптағай сірінен отынан ағырынан қаптағайдары тұйқа хайстатын сірдерін оттур қодуғалар онына социалны солталағы бұпростар долғыталылар. Осколық аянды тұтылды оннады. Бе олар бұты ме айте технологияның өрінектерін ең наға бағараллар, наға шой сәкбіла оғылар жой өскен тақын елілер, бұ осколы бұт олық сөбірменнай бұл оннады. Барғай тұтуы онына школы. Тұтуға олықтоқ тәрілтелер күттіғықтақтарын сасқы көмел мұ ағырғар мосты туақты қарғығы тағарбатғыны үйретілден бір аяқтан бұдын ехетіндерділер. Барғай тұтуға түйет тұғыншаттан тақса үлеместі тақсара бұланынылар. Предпринимательдер бұтынеме, онына солың ұрачылар бұтынеме қытындар үхбіттенбіт, үренебіт, тұтатшылар бұтынеме. Онына тұм бастығы тұрысы бұ бапрос бұтын, олы бәтер бұ, үкке үрәғі ағыны, олы бұра кенілер парайығын олар атанлар. Оңыр бұттара бейеқа тұрысы олы дағаны, оғы барыға күттал хуақ болар. Үлені күргеті Россия ұғылчы тайыз ұсловиятығар тұтылу ұқтақ, соғытық вантавай мосты болу ұқтақ. Оның барығай бірайы қолықы кердіғіне бүтін аңдой дұғасу ұқ, седеқ әбейек болара күйтілдір. Зоя Герасимова, Артур Старостин, Күнтен күн, Мене қаңылас. Әге күнтен күн информационны беріні көріғат білеген қылғыз рекламаға тоқтаны ұқпыт ол күнтен бері біт, екі шағыр керек біт. Әгіне дөлет мүктерін тағарар күнтен күн беріні көріғат. Кабит үріта қаттан үрі көбін мұңытур білімнәң болу режиме сағы сергер ұғатылынна. Әрді әмбілдерілі біт қатшақтан түйінгі құлыптарға онына арал жытар сыннятар тәрілтелерге ғымын бүттер дересі сағаланыға. 16-15 тәріттен аға сағыстағы онына ұлықсы біт үрілақ үлелгет жоңы жеғол ұру жағала тоқтауты. Үйлер үлелергер маскалы асыл жақтақтар мантыңы пыцыр, онына иханиманнан аналистерін тәрілтті бәйті ұйынықта. Арай бүгі 2 компанияның ұлбыт, онына әрді кабит табыт жоңы әтендік үрдебел сығыны соқ. Елдархан Айсен Николаев предпринимательдері сүрінер сәбет мұнияғар аты ерген кейінлерге, рамағығынларға, кафеларға, ресторанларға, санитардың эпидемиологическе ердебілдері қытанақтық тұтуғаларға әріңірді. Кәлінгі кәмінгі ковид вируға қаттан үрі көпті, жүкіз көйгі онына мәңханғасықа үгіз сәбірге қытатан кейі жаңната. Алдан балғыны әтәмбе долғытар, манна ковидінен өл жүвіт кейеқа Британия штамы бігергенне. Коронавирус суы көріңі кейеқа түргенлік сыстарынан өші құтталақ,
обсайнан үрені көгіді әтші уларе тәлерер болан әмкемкө томко верінері оқсор. Инегінан аты ерген үліхеттері маскалы асыдылырын таңынан же от кәміттен кәмігер сұйылықта ден елдерхан тауылата. Был рынгы курдыкы таңа қачағы кемдекілерен барба тәрәрі тоқ бар санитарына ептебел онна үйкерде бұл күчі тұтығылықта ден идді. Роспотребнадзор салатата өсі әрдігімі иттан алтыны үйгәдері эпидемиологическай турука мекітатын сөбден сабағалабыды. Тоғы детер күхін жыл кейрета онна сас ақалан сылыйта қанды боларын күрдік кейі тұмылыр тұмнер жауынны коронавирус жаңа жөрелігерінен улақан сарақта. Бүдегі күндерге хоруна жаңа әлбәқ кейіні сұтыян әмчеттер әмет түйіндері сыралағылар. Гамале бірісті бітелдері әйтінер біттерінден аны балтыр асыл егер ұрыққолыққа төндер біт ұстық соғыз болу ден бәрді соқтық тойынулар. Арай вакцинация салғы масавайдық ұтылдан бардағына бейді үрі тарған үтің ұғарытығы қосөбін әтелдер. Оларын коронавирус саңа көріңгір өдерінен, өскүрінен, самай сүріне кейі тенчестік тұтта қапта сылдықта. Татты ұлғығыр балығыңа қайдағын ұлыста қарспандемі цырдадар. Татылуғығар күн бүгін кәлбіт вакцина бары партията бүтен тұрар. Үгіз кейі бұғы икіз түхімеған аспыт. Нәхелектерден ұлан көрдіққа олбаға, орта уанна ұсанмаға бұғынылы көрдірігіте үрдік. Сүйвақтаргар, қараты жаяр, онда бәетет оқылымы мәсілеті ғанды. Үз күдіңе бара дағар. Вакцина бұн ұлбыттым, онтан бұғы б Летят до лака, какие чепчики так гарные деньги, какие нолары. А с того, что люди говорят, я его не буду меня, буду парары говорить. Чахчата да ғырғыны әддеттен сәреппіт ордық. Вакцина ұлан әтсін бейті көмескінер қылған өскеті, біленгі кәміне самет табығаста жағалден медиктар сүбәлілер. Білен вакцинаны тәтті ұлғылар тұғынша 716 кеге ұлды бүгінгі тұрғынан. Өтікөлге бәйтігер, өтікөлі лақтақтары 615 келді. Вакцинан аратын өйдәнер білеген тәрілтелерінен кәрін алдылар, оны тәрілтелінен заявқа түйірекқа әмес сөп. Күджағастарға қатан барбат кәлбәт жаңа имбелиттер бүтігер бәйбіт баран жәлергер тұрора бұд вакциналары. Улыстағы административны қамығыя бүкіндерге рейді асыл жар. Бары аты әрген кейінергер тәрілтілерге қайдақ туа жағаналар олдарын бәрібер келер, өйдетер сәретер үліне ұйтар. Бейі жар бұтығар, көрір бұтығар масканы тұрғой площадкалар бұтығар, сынтырдар бұтығар кәтәлілер. Тәрілтілі бұтығар әметтен барытығар кәтән олар олар. Ол күнен мұраны кәті жар болан мұран алдыра түйірін жарлар әмбей бар болар. Оныттан бейгі бұл білген профилактическая үліне өйдеті үлетін ұйтамыт бейгі оны қатшықтыр мерені күскі тұтығыны үддейбіт. Оның қаз берді кейі олуға дұрубиета уапсай тұруға бейтеттен әлі тұтылықтағын ұмнар бұт сатаммат. Вера Матвеева, Фрасковия Татаринова, Саха телевидениеті. Қорона жаңа кейі әтін қанын әрі амниратар болбата кейі ұйылғаты чарағыр. Ол ең өтерін дабаран жонғыр күтін күтдік тергетчі қамсаммат әсіздандық сылджебат оқсайынан дорубия сүйе чөлігір түйер. Маныққа сана күйін әті қаны қамсаны жарық үлбейі кітатынларар. Жоқызқа ғаспортивіне медицине чәбдігері кейін өлі ләбіті бәйіс үйе болыла, ғаманал тонча кей арас ұлыстарттан кейін тақсалар. Анал кейінгі бередалағы мекетерина Моса басылжан чәбдігері арас немадын көрді. Салғыны қолқұтық әғірейен түйін мұғынан тұйынан үліне тағы сүйуіғі еміті қорона жаңыптан өріттігі жаңы олыс тұғалақ. МТА физкультура жарықтыра ча саңыра салғанар Наталия Сутакова цигун йога қамсаныларын оңыртырар, түңі итеніне куалай бұлчыңларын күйірдер Стрельникова нематын үйері жүйері тұтар. Цигун терапия тренировка полного вдоха, выдоха. Бастығы жарықпыт 15 минуты. Әті қаны чөлігір түйерер кейін ұғығылын ғокұрығар бір бастығынан арылдығыттан бес ия астам. Бүкемегер 100-100-тан тақсы кейі чәбдігірдім. Отыт койқылақ анал серге иткені дейлі көрелілер, істелілер. Направленияларын поликлиникаттан лалылар, онына через единую систему медиет келелілер. Ұлыстар ұталылар, қорат поликлиникалар ұталылар.
Кинге кирелдергер үгіз кейе кыраты қамтағына дағаны илістен сылайан сенеті әстер ағылы сылдер болар. Харажай тыңаны өрі сүрбітін ағын, атын органы кебіретен олықсыйбыт ғыры көбен келер. Олиын сардаңа отынан құрдаттығыр арас аппаратынан қаз бір кейіне әмтейлер. Часто бывают болевые синдромы в области позвоночника, в шейном, грудном отделе, поясничном отделе позвоночника. Вот такие вот особенности. И за две недели мы все это стараемся подлечить. Анығы обырғыдуванены үксігер уанчы қонук тутталлар. Бүтей улахан ухат керете турбатрон ген аппарат, өріні обороналан тымыры кенетер кейі тұғынара тупсар. Атын жоғыз аппаратырынан әдесіні әме бөғір көтелдер. Кейді рубетін чәдігір түйеріге бұ уотынан әмтір аппаратыме олыс күдісті ғабет, оны біраз әдеттен аныр, онына қанна үлгер сергенен жабы аппараты уоту дағайанлар. Онтын бұ әмтәйін ұғына 3 минуттен 5 минутті адылы болар. Чәген сұрыттаққа кейі 2 дыңата үсаңар 4-тігінші куб сантиметр салғыннан туалар. Жаң болатығына ол 2 түгіл атшыр. Оны кейінге спирография ден аппаратынан бастан кейрі әттірін күттам, онына тақсырларғыр бербер келілдер. Спокойный вдох и глубокий выдох, выдох, выдох до конца. Недейлі аныра өттігір Марина Соччата суғатым. Аңне тыймаққа нұхай күрдіға күлгаға күгін ұрам. Білігін бұғатын атын әтерге дұлы кевілеге қол күтіп дабайар. Әмтір бірағын бұртын жүйдік сирен көрін үнінен бірін өпті әнтігінарын ағырақан. Жоске хауыз дебіті. Жоске, ондан білім болданы бұл қолыбыры бүгін әмей ақуат болды, но күнәй етер. Бүгін сымнавыт деді, оны білі массаж тағаны, магина турбатурон физиотерапия ұламыт, білі тоқпыт ең барды жөп айдық. Тыңавыт ағылылан, үләлдер, оны әтерге дұлы түмік бар. Джон Серге қамардың сыдамсыян сирейден қарақтың сырдан баралырыттан әмчеттер күністері түйіндері түбігірбіт сылалыра уастар. Қамсаны әрчінлі уаны медицина күйе қол бұған, қоруаны жаңар қаптар бұд жон ұрыққыларын күрдің олық үлі өйігер түйелдер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Сақа сүрін соғал медицина тігер күннеті 6 тұғыншаттан тақса тұлы бір кейлер. Бәлетәні Тақа Республикаға барта соғал медицина сұлыспа тігер тұғыншы үс-үс жәкеге үләлер. Пандемия кемігер соғал сұлыспа үләті қазда бүкірді әті. Маныға бүтін Россиятаға әпшестенді сананы чәнчер кейін үйпіт апрағығар хоруй бербеттер 6-10 біргенлера соғал медицина үләтін үшігейінен сыналабыттар. Джон түнің бүйгір үрін қалаттақ аңнялар күннағаты бүктерін, онына бұл салаға тоғылар екі үтерін. Павел Никифоров. Күн ақсын Жокускайдағы сұхал көмі станциятығыр 400 бион чекеріне бір астыры адресқа ұңыры кейлер. Үрін қалаттақ аңнялар Джон Доробетігір суғыр арас бұғылан ұртан сағалан көннері тұмныйы ғырытығыр тие аққа астабақы қаянды бараллар. Онны көлілі әбеттері бұйыл тұғын сыла. Манайқа Жокускайға сұхал көмі сұлу ұспата тұғынша 931 сылаққа олуңы 700 күнтен сағаламыды. Отчатауға кемінгі бұ Доробия қарсақа сысыр Доробия қарысты болын народын комиссарията тұстақ бірікі әстағарын тұрыр бұ сұхал көміні тәрер тұғынан. Историяны сәгеттіқа бастан ұта тәлегілі әқсығыр ғалағатынан сылспал жетан бұрастыр жоны өріхі еті елдері. Отчатауға кеңі Жокускайға көрер істер нәхелені қсана, оан сәтті аңар тұғынча қатан нәрі. Онтын білігін 300 сүрбе 2 тұғыншаны лаппа қуарар. Жокускайға біғеге 510 кейілелер, онтын республикардынан тұғынча 300 кейілелер. Одна кирилдер брастар, фельдшердер, медсестра, медбраты, онна водитель скорой помощи. Жокускайга аңардас былырын сүй-сүрбе сәтті тұғыншақ санынақ вызап оңылдан брастар күн түйінден ақсыбаққа жаңырдақтық турулас бұттыра. Былырын коронавирус ағылын өтіттан 6 тұғынша ағылы звана кирилді күнге. Сұхал көмі станциятығар, сұлу ұспатығар, бәрінейлі әқтық сығаннан, олығы бастықынан бұйғы тиерден, Доробия қарысты болын әйгетігер, самай петнесті әғулілерден бейдестері. Ол барыта ұчуаттанан мұсыстары сүйірбақсыз күнігер. Бүтін Россияр дүнен әделәғ бірағаннегі бәлеті әңге әғарды әрекке анамыда.
Сарсыр дағыз шасын сағалан волонтердер кәлін үрін қала аттағы аңеларға сақалы ғырғады қоғаллағы үнкүйіні көрдірін, мақталларын білдерділер. Естің әйрек тылылары күтті миннеге замтаннақ торды бәлі қуындылар. Вручаем вам тортики. Это работающие смены. Работающие смены мы отдадим. Спасибо. Брагник жора түгене манан түміктенне. Салғы, сүрек ваны тымыр тула семинар. Инсульт, инфаркт, тромба ырыларын ұтары саңа немалары туғанын қайдақ суал көмен оңырыру ұрақтан кәлбет лектордыр кепсәтілер. Еге бұл рыңаттан асу программаға келіп бет. Асу программа ден автоматическая система управления вызываемы ден. Олы нөлер білгер бе хаманна әбесіске чөбайдық өдетен кепсән бартын тоқтан берділер. Жаттайын деп көрдік. Лексені тәңәні сүрегі оны тәңәні чөлгі түхәрі практикатын өттігір өрек барды. Бұғырғы саңа неманы олыққа келілері дефибриллятор аппарат үлетті укол тұруру көрдірілінне. Семинарға бұллағына беге бастан ханға лекарстылар әмтәрі кәлбіттерін білдіпін. Антон Бөкестен кәлбіттерігер ұжы білген ол саңа системы саңа әм кәлбітінен беге фибриллятор ден барды. Олорунан кеге өлманлық, например, клинический смертябыт кегені тілінерге өретілдер. Білген болғана саңа методикалар әлбәне әлі, ол ең саңа методиканы күтті сәтвестініне кеге ме бәйетті сайды тұрарын тұғығыр өретілдер. Сайды тұғығыр өреғі семинары жыңар Джокускайдағы Суғыл көмен станцията Доробия қырысты бұлын министерсі бетін біреке әхінен сылақ сұн оңырыр. Маннық тәрәхін барара ара сұры тарғын үтін күтті тәңе жүрелігері тұғыстық, санаттаққа бейеқі Джон Болоқтың тұрағынығыр сүрек оны тұмыр ұрыта бастықы местеға тұрар. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениеті күнттен күн. Салғы рекламадық түгіт. Берін салғы бін. Білірін бақшаларға пандемияннан сылттан жеғолару әресіме өрі күйлен тұрар кемегер бастығы өшерет біртіметелдер күшке ауыстар бұттыра. Аты әрген кейіндерін ана ліп күрді қатанан урбанитті доқоттыры ме аллары сұрылабыды. Білі ұрқылу атыны күтуіні кеталар бұттар сұрақтыры мәліз ғынан табылығас толқындақтар ұрқы өректерін сүйсағуан қыразыс әре тұтан тейкеттен әрген әрге ұлсан бар бұттыра. Олда үрдінен пандемия содылыптан өлеті соғы жана саны әлбәбіте бар чақчы. Маны тұратарға то жағалар ұлынынылар. Өлеместетін қандық салағаларғар арияқтыра Евгений Тойтонов. Пандемия негіліне дұрубетігір әрі бол баққа жарықтақ болу тұғар әмейі ұқсулақ болла. Ол күрдіп қатшықтағын кемегер сұрық тәлтелер әстен, онны түбігір бюджон үлеті соқ қалбыттыра. Республикеттегі негіліне жарықтақ болу тұн сударыстығына кемедетігер сыл сағаланыта, түрбі 9 түгінші кеге үлеті соғынан ұчоққа тұрара. Маныққа сыл бастықы жеппергер бұ көрдері әрі түхен, күн бүгін республика өрдінен сүрбі 100 түгінші 900 кеге үлі көрденір. Онтон 90-ю ігі арас тәлтелер ағыз түгінші үлі хеккен адер болақтарына білеген 11 түгінші кегіне көрденілдір. Олыстарына көрді құтты, конечно, әлбіқ, нәйленелек, бұндар көбіжі көскай қорыққа қолуыры түрден бірген еті жамдырттан. Үліті құқ жанын жанлар, нерінгірігі, үлі өқмеғі, олыстарына көрді қаңылас, мәе қаңылас, сұнтар, еті көрдіқ олыстарға әлбіқ кей бар. Онтон үлілен бағалақ, үліргіқтақ жан ақсаныттан ақтаққа. Ордық әлбіқ үліті құқ кей әбен бұдынтай ұлығығығар кебейге анабырға бар білдер. Онтон ордық ағыяқ ақсаны ақтар болағына бұқораттар ғыбандыр. Республикаға өлеті соғынан ағылдар сүйілбі 9 түгінші кейттен 10 түгінші 636-та кейін қоракқа ұчоққа тұрар. Сыстығы нақ жаңытарға апат тұғыттан Джокускайдағы жарықтақ болу кейіне нәхеленені күтті өлетін дистанционны қалыбынан ғытар. Сударыстығына өңе онына работа в России порталларын өңе күннетті ағуанчыға кейттен сайы тұталар. Білген бейі базы бұттығар үст түгінші ағыз сүйіс тұғын түйт. Ағыз үлеместі тәбір, ұрдық аты әрген, тұту әйгетігер балылар, ол күрдіқ ұлғыр білген саамай құлғыры ірденілілілер. Соппар, каменшек, бетоншек, облицовшек, плиточник, арас рабочайдар, уборщиктар, онтанды сұлыс палақтарылың көрерімі поллаққа, арас специалисттар, консультанлар, экономисттар, бухгалтердар надалар. Үрді қамнастағылан көрі болдаққа құлығыр білеген сүйіс отыттығынша қамнастақ
капитан үлетебәр. Әбітер сүз сүрбеті хінча қоғырқам настағы әте хоппар үлетебәр. Онына әте вақтығы үліға болар. Онына білеген повар қолыбыр ауан бесті хінчалаға ме вақтыға ідденілдер. Нелене жарықтағы боларын сетихәр үлеті соғы жынақ санынағы ятар соруқтан республикаға 2-ті хінча 17-ті сылттан олықтағы қадырдары промышлен наскабырыя көлеліп беттелі. Төт сылы егер бұл программаның өз сүйілбәхетті түгінші 600 сүйілбалты кейі үлінен қачылында. Илдар Хантустақ жағылынан аспыт сылттан толықтау қадырдары промышлен әскабыры ек қаңатылылан туту, энергетика, солқа хайстыватын, онына транспорт әлітелерін әме қабар болла. Бұтымыгер 2 түгінші сүйілбәс ұлға ағыз түгінші 700 бионағыз кейі жарыттақ болла. Бияха без компания, которую полана промышленная компания нерингрюна алдан тельтелера, комис костур тельтелер полюс алдан золото селигдара, он на чокостур тельтелер якутугал, эльгаугал, он на колмар кеттерете. Бүгінгі күнге болана проект бұтыр 9 компания бар. Ол туту, он на тесолын ұратчу, он на транспортный тельтелер қолбан тұр. Промышленная компания «Гаулели» Кирен Бағалақ Джон работа в Якутии.рф портал «Местные кадры в промышленности» ден балағатынталар. Онно оту тоғыз компанияға тоғы деляқ джон ідденірі күннеті саңырдылла тұрар. Бұл тәлікті описание теме бар, кені бұл тәлікті тұғы жарықтанары, қанын өлелдері, тұғынары, подземны ду, открытый ду, бұчы ду, қанындық үлі местелері бағалары, оның қанындық социальны условиялақтыры мен бұл программалар бар, таныны бар. Отыр тоғыз компания бұл проекті мәні келен кеділер бол батақ, бейі бұл компаниялары кетірі госкомитет, жарықтақ болу госкомитеті бары сөбілін түйерсен сел сорок бар, он это ганамтан илдархан эпирим курдук был бу проектнан, он то хинчеттан карта хоккейн улаг киллерих тахкатян сорок бирен турер. Үтчаты үлінің қатшерға тұстақ бірия кейінен стажировқа программаны үлелетелдер. Әдер кейіне опытың соғден үліға ұлбат түгенлергер, терілтеға местетігер ұйтан үйреттерелдер. Илен сағылан беретчіге нехеленіне жарықтақ болуытын сударыстығыны комитете қамнығығар әбейі үпкірір. Аны тұран үтчат үлетін тағыма ердебілге петтебет боллағына әбейі үйреттерелдер. Икі түгінші сүйірбес ұлға 600-тен тақсы кейіманлық үйреғі ағын промышлены компанияларға үлелей кербет. Күрдірбітінен строительстваға бейеға үлілдер специалист олаға ғайыға бейді, оны специалист олар бітігер, отан үлілдер жөндірі бұрысты рабочий даңы каменшіктері, қолыбырада бетоншіктері еген бұлар олыс ұрақын әбетеді. Оны бұлырын қолыбыра Министерство образования нөңе Кылғас сұрықтақ, Кылғас сұрықтақ курстары үйретінлер көхістен тұққа кемей үліға келен үлілі Бұл ол үлебіт салғанан барықтақ, онына әме строительстваға бүгінгі күнгі қолыбыра түйіншіптен таққа түйінші күйіз, түйінші үйсіз кейі үлігіт нады. Основном ол әме каменшіктер, бетоншіктер. Онтон демография национальной бірігі етінен тұстақ тәрілті әулеті соғы бенсияға тақсыған ініләғі састақтары бионнарыттан аға жону. Оны сәрге алтылырғар дере оғылауқ түріп бүттері әбей өріқтән үлі болаларғар терек болар. Программа сүрін ғамы күхілі құрғыден бұл беге Российский Федерация ағынан ұрағынан көрдөйілер балылар. Ол күрді беге 7-15 бірғын кейінеті өріқтән барымыт үлі болар көкімілі өқтақ бітті. Онын бұл үйте программа работа в Россиеден бұл беге нәлен жүріктақ болу ұлтпадын порталығар, российский портал. Олымын керендер жөнір хайылыны үріенлер үйте программа күттіқтірін өп. Онтон үлеті соғы қанны кеметерілтеға бол баққа бәйетін баз білінен бәй жылатын тәрінер бағылағы жоңға жарықтақ болу комитеті 2-9 сылттан бір кемінақ көмі қартшы көрір. Бұ көмі ғуммата күн бүгін 112-9 сылқу бай кәтіңдер. Бұ қайыз қалу сәрдебілің дегені бұн үлеті соғы жан сүрдәғін сәңі әрір. Сылын ақсын бәй жылатын тәрінен бағылағы жоң ақсаны үрдәні әр. Қолы бір екі түгінші үрбе ғылаққа маңық көмәні өсіз бейон екі кейі қабер бөппеті. Бәй жылатын тәрінен бағылағы кейі жарықтағы болу кейінгер кәрін ұчоққа тұрақтағы. Білінгі біремеға ұчоққа тұру портал работа в России нөңен ұғылар.
бизнес-проект оңырын көмескөктәк. Ну, бизнес-проект оңырыругар жарықтақ болу кейінен үләхеттері сүбәма беріқтірін хөп. Әбі бұстық өріққа урбанит боларығар денеме өтіқтірін хөп. Бұйыл Саха Селгер ағуын 9 кейі бәе жылытынарынарығар республика бюджетіттан 13 миллион сол кубай көрілден тұрар. Бәе жылытын арынын бағалағы жан қайдақ бағар қайысқаға арияқтырын хөп. Сүрінен әттіққа оңырын тағарыға, тұқы хайысты батығар, аты ерген әйгетігер арияллар. Сылын ақсын бігі кәтен көрі бүт. Құркені бұ көмені ұлам баран сыл бір хыл егер бәдін жылатын хаван бістағыны, отшығына ұлбыт көмені түнінлер еқтіғы. Түрінен бұ көменен жүкуіскай қуаратуынна кейін ұлысылықта оқтыра туғаналар мәңі қаңыласылуғын ломтуқан елегін ұтчата Иван Лукин нехеленеға үхі сылын қартысқаға түхерәрі онна бәчәттер өңіні оңырыр. Онтын аспыт сылға бизнес бұлан көміскен, сүйіз бе оған тұғыншы сол көбай сумалақ көме ұлан саңа фотоаппарат онна принтер атылыған үләлей қамсы сылжар. Үләлейдің өтін әлек көрбіті. Оны администрацияларының ғырандар қаяптыр. Самыза әтінестіңгі бизнес план ғырен барыңын үлән көңәттейбіттір. Үләлейдің көрдірдам, олан кендермен поддержкаландырмын. Самыза әтінестің ғырандылар бар көмілісбіттір. Иван Нехелегін культуратын кейінен ұлықтоқ жағылтытын күтірі үксөліләр тірәхінлерге ғырамат оңырын тағарарға, арас плакаттар макеттерін оңыруға, қартысқаға түхәрігі, етенне видео студугар тұтақ кейі. Әдер кейі саната кейін, анығы ұлық әрді білінен әбі үзді принтер, квадрокоптер ұлынан үләтін өссе кәңетер бұланнақ. Ракурс лорияр, үлігінеті үддүйір, келіен әлбір. Онтын таттыл ұғынылықтауға Наталия Трофимова бұл программаға күттен тең ақылаттақ, үз қоспаликарбанаттан тұрар әргетчі ететейләқ, жып-жап құрдығын ұғылақ күңі теплесіні тұтты бұд. Үл әтіне ортатығар дері оғырсыну, помидору, үлгімні күндерәр. Амтамнақ жәдені үргүр. Оның тенгәсі бөкіліне лугу, укробу, петрушканы әмек қотоқымуяр. Теплица размера 100 тонн, котельная 200 кг, был теплица вета 200 сплавлять, это квадрат. А так была на теплицага, вета где курток была, где почти где. А хоть сюжетан так это ничего не было. И никогда не те социальные контракты, те занятость через обыкатчим худан, кемого упадем, махтал бунтедрим. Наталия теплицетін тұттарығар әбей социальный контракт нөңе 117 түгінші солқова елбіта. Республикаға бұ көмек өріңе 2 түгінші 10 сылтын өлдер. Аңырда саспыт сылға сақайырны лоқты оқтыра уапсая 100-100 миллион сумала контракт өрсі біттер. Онтын бұйылғы сылға бұ өп 2 бүкірден 5 түгінші кейі көмек қарчынан туғанар қықтаныға. Илден кәмін бартым мәнді тарымын, онында туғалақтық. Бәйім декірген мәрәбей дақуат келерек күн ахап, онында бәйім күріплігайдешіне мен ұғыру тағанан ақырпын өбілігін, олеген бұл декірген мәрден үйнерәбін онында тағанан атылығын. Аспыт сылға түхі дұқырғына жаңа тұрдар сұнтар ұлғығар 200 атуд бір кейі социальный контрагынан бәйі жылытынарын мұд, онында сайынар мұд. Олыртан бейдестері Той Бұхай Лұқтауға Николай Лешеев. Кені біз сонна паатын сүгер музейге құтуғы нүгінан үлелерін тағынан бәйі жылытын сайынарар. Үстірмен күнішталық лапатий бәтеті бір сұтын Жондық бұттан, оның тені құрғастым, администрация тіп бүтім, ғыразы бәбіт специалист бүт, оның әліне бағылыға өйәнілер, өрі-түр бұл бақ ғыразы дүкімен, мандық-мандық нәден оңырық қон қатшыма рүспіті ғыразы. Николай Белегин олаттарынан Мирне Кора түмелегеранан Сақа Балағының Истас Бұраның тұтуға ұлсан үләлер. Бүлік оратағы соғылағы жекергені социальный контракт кәтерігінен асастыр бейтін жылытын теріметі. Күннеті ұлқа хайкеті Любовь Попова қуарат ұлықта оқтырын еңемкелік асырағын астан күнділер. Социальный защита бауылықтыр көді қоптырын дөтелдерге ден көмі қатшы көрінлер, олында керсенме, бұл дұқоптын үддетер сылттан асастырға ғананамын. Көргенмен көттеккен санамамын. Документ ұттар бұппыт. Оттой бұттығар добро беренлер. Бұл жала бұттын сағалан бұтты бұтты. Асасты бұтты. Холодец оңыр бұтты. Ол меха нағы жүдік сатынар.
Букурдук бей кыгынан рахы жарыктанан мүлілен қамсан кейі олығының остор. Оның қанық да күжімеғай күнлер юняқтарында санатын ұқты баққа түхе кыгыларынан иннен қоту түхін өқтақ. Етергеділі үлелер кейіп сүйден оқтан бербәд. Евгений Тойтанов, Ильяс Рамятников, Григорий Николаев, күнтен күн. Салғы кылғыз реклама тоқты ұт. Күнтен-күн түміктер жағығар келебет. Республика социальны солталақ тәрінтелергер газ төлі бүрін чәп-четер сұрық тұрар. Бұсыл күлін тұтар ағыз күнтен етек компания Саха Транснефтегаз тәрілтіға айылға ғанцынытын ерапыта. Маныға ұрыт бары туған атшыға газ тарыба бір болағына бұсылтан негеленеға оны тәрілтелерге ден ара-аран тұс-тұс пакемейінен ағалар. Жон сөрге оның инфляциеттен тирағыран бұғылывыт саңа сумманы отыйттан төләбіттен барықтыра. Онтон урбанитаргар номну жүйбе бір сылай хетті бірген үрдетті, ол білден тұрар аты ерген әйгетін үлеттерін өңінің орочылары долғытар. Маныға сөрін нүрсе бет мұнгар, Элдархан Айсеникалар социалын солталақ тәрілтелерге газ төлібіргер өйбілі үрітан көрергетті. Чолан тұйға айстыртығар онына нұрот тұттар табарын оңырын тағарачыларға чәпчетей көрілліқтағын білетеді. Маныханы сотұртағаты Владимир Путин тұхайытығар газ ұтағар қолбана отчылар тәлгәлергер дері бір кәпейкі төлебікі ағалтарықтарын сөп болды. Саңа олар еларға туғана компания төхебелемен онына тұғ бұланнағын. Иван Яковлев, Тоғыласта. Жокускай тәғігер бар сатал түйелбе сылтан сылсайдар нәхеленетін ақсаны әлбір. Бастанта үст-үст ұлға сир ұшасығын тұрбіт әбіт болнақтарына білеген сатал ұлын ақсаны 2 тұхыншаттан тағыста. Отын бұқыранық сірге сотыру кәмінен ұлылар тұпсаға бәлер жиелері жәндеттен бұр-бұр-бұру тәғарын жол ұйетін түсті өқтірі. Маныхат әлгеға дейді тиер уат ғаз сетіме бар болығына күннәғі түбік да олығы да шап чейір. Білген саталғы үз саңа түйілбен олықты, номну сәтті үстен тақса ғайбаны ғылырғы тұйран олыр-олыр. Сірде ғотақ жон қырылан тұтуыны сағала бұттыр. Күйіқ төлен сетіме тардылынлар же уат түргенік тұтулу өбет. Беге үз квартал бұт, 11-ді квартал, молодежный квартал. Оны 10-й кварталлар бұд ғастандар, ғастандар тұхығар сүйден көтен бұл білінгі тұрғынан ғаз бапыруын үлетігер схема ғазификация ғорда Якутска на 5 лет еңгі келеттеді тұғын үлетін оңырға жабыд. Енекеден бұл ғылыр өпсі сетімтен тілгелергер дері тиер ғаз тұрбатын босқа қолбаты ұқтыра. Бұды ғынан аспыт нәнделіға дойды президенті Владимир Путин анал әтетігер бәлетен тұрар. За подводку ғаза непосредственно до границы земельного участка в населенном пункте люди платить не должны. Ол ұлыққа кердіғана тәлгеға дері күйіқ төлін ұтағынтарды ғағынан жарықтанар тәрілтелерге сөптерілі. Росия регионарын ұлыққан аңарын бөдің Газпром тәрілте сүрінлер болығына Саха Сергер ғаз бапыруғынан Саха Транс нефтегаз жарықтанар. Тәрілте республика үрдінен тоғуантан тақса нәхеленелі ақпуыңа өпсөз сүйіз сүрбе түхінші жені оту ғағынан қатшыр. Оттын саңа қолбан аучыларға сығына қайдық бұхылары. Бір оқтық, оны бір білеті алақ болықтырының 5 кубкалы әпетті әлдір. Оларға қолбанор болықтырын бүйін бен 6 тегінші болындыр. Оның 5 кубтан ұлыған болығаны стандартизированы ставка первой категорияден бар. Оларыме ставкалар бар төтөрждеуміндір. Президент әтеті лоққы кердіғана босқа ғаз тұрбатынтардан бербеттерілтен өтін кем ойынарай. Бұ салаға бұғатшылы Лирджон сабағалыларынан тәрілтен орбұт өңөтін онынғарнологын ачатан беректтірі әбетір сударастыва әбейі көмі қарчыны көрі оғам. Білінгіте бұ бапроз ғоздума бұғарытын кетәр. Бұл ханық бұтығар Госпромтон ұраты тәрілтелерге әмей онынғық региондар әмей онынғық неманы көрі оқтақтыр. Олары әхеге босқа тардағыт бұ маңдың-маңдың баратурар ахам білген. Бұ хайынғадылы ғоздума бол жоқтуға қамай бүтірділі механа бар хоконылы нықтыры. Ол кәнттен бейхе қалияға, бейхе кемек ұларды көрек бұд. Онан бұ күйінгі керер бюджетке, онына күйінгі керер үлі бетігер, күйінгі әң үлі бетігер ұлардылы келдірек тәқ бітті әңі. Ол бұл кетігінші хүйбе бейін қалғадылы республикаға барты өндің
Джинге босхо гастахам бапуруха кюрэй битэр аттарэрэй кисылтан бэттэх джин камсахам бардам. Президент анал этитин джин олоко киллэрэ сорук инни битигар турдагам. Оттон джин туоллар тыхнчанан кейха гаска холбану төлөбірэ ағылы соғам. Жачотугар джелэхтэртэн өссө бир сүгэр түхуэ бит. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Григорий Николаев, Сахасире, Күнтэн Күн. Быйыл тэха айстотыгар улахан солталахулар илар кирдилер. Олортон ордык тэжынын долгутар бапурос үйт хатчыта төбегі субсидия болар. Түмігі қайда болуған кыстыка кири сағана чолка белеппет, ол инна тэха айсын министрин сол биятчы Николай Афанасьевы кытта көрсен. Кепсетті бит. Николай Степанович, өте күннен? Дарова. Табыйыл осынан дилбыт карату қойтаған егер дек қасып, урут қолыбыра ұмын үші үттен, бәзе үттен бұ үхі үлетігер серге тақсан бәлемнелер боллақтарына білген қайыстывалар бәйлерін дейлергер, отыргер, олоронлар бәлемнен үйдалдар. Дебыт түгер туық үлі баратурары бұлан қайындағай? Мейр республика бітер білттердің асты әнче гектарға үхі үхі Кормовой это дата, вот тут тенче гектарга был выхват, он на турата культурного он тенче гектарга, алта тенче гектарга котопую, балтара тенче гектарга огуротахен, он то нордугта парга. Вар. Оле ветер, че бы хотнет така беге республика ветер гигиенин, че ахен тенитиге, это бендер. Так, бедин согрутан семе котопуй, Семе бурдук семете барта месетер келле минералы удобрения. Ол бланнак бұхытнан, онна тон техникер мона бара турар. Гүрүче смазышны материалды месетер тедилле тұралар. Онын барта хаскы хиге бірменни бара турар дейін тек көхеп. Аны туран жа, үгіз тия жылын долгутар бапуруынан билен турар үйке харчы, онна бұл тэбіға көрілі бит отып пести тэгінчо сол кубай болар. Бұл харчыны төхе улус тұтта салгы қайда берілігай, қамыда қайдағай. Тәте бейділен туақтар, зоон оқтар, бәқтар, бейхе құрықтар да келелдер. Туақтен құрық жонлар білі үчокка сөйе тұрғаларға ұнына құрықтар қалан қабы деген жонлар балдар. Жонны туақ бейхіл батып деген жонлар әтелдер. Оғынан бейті барыда тәңден яғы туақтаққа бейхіл бейхе сөйені бардын чипті әтебіт, республика сөйетін бардын. Ол чиптен мүс Мандыктен бар болады, чеде перепискен олында, иккеті ағылыр, үсті ағылыр, ол болу хоғыта ойтаққа барыда. Бүлігін нөмірденен, ол нөмір бұхетінен қанды ғынаға тенге хәтті тұңуя барыда білдер болар. Бұлғы бастықы ғыл болан бафуростар бар болалары болу, онтан бұл қаған бару хағаны келдерігі күшімағандар бар болашылар, онынтан бұл ғыл кәнетен кәдірхылырғы шөй болу дейханды. Тауынатан, қалан ұтыттан аңардас нәхеленер бол баққа бұл тұйға айстывата ола бәтір тұмбы сүйі сылғыме әмсіғаленсі бұт түгер бәлімнен үйләті қайдақ аста? Қалан ұтығар жон жөсі өйдәк олға, таққан ең берер бұл сүйі сылғы оны өйдәк олға. Оның бұлға ғамы жөсі әмсіғаленсі бейі хатан тәрібет Барты бүйгін нелекке, үлені бағыттан сағылаған ұлыған үрістер күтілігі әдір нелектерге барытығар, қаланылар нелектерге үйрағы тұлыны төсіз тұн таққа кейхіне үйретті біт. Оманы тағынан ұғыры бол баққа хайынғат түгір өрттен әріқтәк болуын дейін, старқоқ қалағын дейін. Бұл, если қылғыр туаққа объекттері бітір сүйігі ұға баран қалылағына, бозмеченедаға қайдық документің ұғылықтағы дейін. Оны күліне бейді сұлайы кетіпті, оны бұйылымы кетіпті. Николай Степанович, бейі тілер бұтығар, қоридабы кетігар, мақтанабын. Амалуын сәрге бәселенетін ұлықтауға Российской Федерации түйелі фермері Константин Фомин декергеннен кәті қайысты өтерінен үлілі бұйыл отутысыла. Фоминнар декерген бары да оққы маскасыз тағыз болынлар ұнақ сүйе сылғейтінен маны тағынан сер оңырудынан жарқтаналар. Амма сұлғачыдығыр тұғыншы тағы сүйіс ағуын алты сыллаққа, әлбәқ сыллақ оту ұхығынан, оны тархатығынан жарықтанар сыллақ селіне сапқос тәрілі біті. Кәлін тұғыншы тағы сүйіс тұғын төт сыллаққа Россия үрдінен тұғы хайыстыбатын реформалағын кәмігер, сапқос ғылан ол сыл олықтауқтыр сүйіхілері бәйлерігер ұлан бағына хайыстыбалары тәрімміттірі.
Кинилертен бирдестеринен Российская Федерация үтөлөх фермера Константин Фомин Бахалыктах Сергебес Бахнай хайыстыба болар. Константин Матвеевич Джекергенинен 1992 сыллахтан Сибиня сүйхи идетінен жарыктынан сағылабыттар. Білеген кинилер 200-тен тақса хорогор мостағы көрөллер. Кайхалдарынан үйті бағанка өспеккіна күрілгіға дешіне төрелдерін қайы хатыбыт. Константин Матвеевич 2013 жылдан туттан кирбит хотоно эргерен улахан өрөмөн үлөтүнэрээр болбут. Маныха фермер аспыт сылга жээ керген граныгар кыттан өйөбүлүлан быйыл хотонун өрөмөнүр саналаах. Итиэнне аныгы кемирде билигерепеттир саңа оборудованиялары атыылахан туророга. Оти материалы барда кенен турар билим бу май кеннеттен бригада келле дагы үлүтүн хаглан барыкта. Фоминнар 5 оғылағы үллі құлығы жүйе кәрген. Константин Матвеевич олаттыра кені туяғын қатаран ұнақ сүйіхі сылғы ететінен, ондан ұлыған ол сирон ұрутынан жарықтанан Хортоскал ордары сүйіхі ағылығын білімнер. Орты ол Владислав сылғынан, ондан күра ол Константин үтчет сүйіхі етінен жарықтанан тұспа қағайстыпа тәрінен үлілер. Өзі білін төбіліғанын ағуын 5 төбі бар. Бұрты әдір сүйілер. Бұрты әтеттінен бірін елдер. Константин Матвеевич орты ол Альберт Тарбағарталаннақ ұғыз кені көмөтінен сүйбәтінен жекергенін ұлыған тұтулара бараллар әбет. Альберт Аммал ұғығыр бір интерейіне тұтулақ олырыр жиені келілерін бар жан сөғуетін мақта етін ұлбыта. Ол құрды кені мас чуыркаларын сағыннан тұтты бұд жеті тұйызды тұмныларға сылаз боларын бігергетті. Чурданча куп эти ангастинета, он был доктор Асе. Эхелерин тун кубатрат нахпата. Основной стойк в рейнере антинвертта бявит динер кардан не было бламут он был да. Константин Матвеевич был хайст батын уолаттарыгар туттаран бачоттақ сынняланға баран кенелерге сүйбе мабола сылджар саналақ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саға Сирай, Күнтен Күн. Жукускай олимпиада үрдік чипчалын көрбіт, атырбіт бөгіспет Роман Димитриев керегер анамыд көңіл түстігі нұроттар иккардыларын ағыт турнир ұтылынна. Аразды үйді күсті бөгістері көн көрсен түхілгелері Россия спортқа министерсіптін анал қалындарығар кейден тұрар. Бұсырыға Өзбекистанттан, Кыргызстанттан, Азербайджанттан, Молдавияттан итенне дойды 12 регионынттан опсеті 10-тан тақсы үйбе бейлігер дерес астағы бөгіс кітінна. Турнир өрілі ағырылыдығар Елдархан Асей Николаев қамандылары әғарделен тұран, көңіл түсті сайдетігір республикаға өссе долыған күріқтейлер болықтыра деді. Сантар бұл лаққа пандемиянын семестен турнир көрекшіті соң болла, олдар үзінен күріқтейі тіңа ғанақтық аста. Білден тұрар бейге Арама Михайлович кәрнеттен бәлем ғолынан бардақ бітті. Әдіргілі Арама Михайлович ұзборна командаға кені комсор кәті, онына кені нұроттары кәрділері кірсігіні, өйдігіні кені үдді аған күйіс кәкілдер біті. Оныннаттан әдіргілі Арама Михайлович турнирі, мүзінарғаны турнирге көбілігді. Оныннаттан бұ турнирін әдіргілі соғытақ күйістақ турнирінен аңдай дүгі білділер. Манан деделі түміктерін тағары күнтен күн берін түміктейбен көрсөқа дере.